Sobse bi Isor ke thank you ase. Aru ati morning te Isor laga kotha kobole Isor para bi jiban bhal dia karne aru time bhal dia karne Isor ke bi khushi pai ase. Aru apni khan bi, apni khan mon di kena yate aha karne apni khan sob bi khushi para loi ase. Enika homoi bhal te Isor laga kotha ekta kobo karne, chairperson para bi, okay, time bhal dia karne, chairperson ke khushi janai di ase. Ami khan Isor laga kotha najai te, moi ekta pratna kuri ase. Amen. Ami khan last Sunday, Isor laga bhag Isor ke dibo lage. 10% Isor laga bhag ase. Enika last Sunday ami khan 10% laga hoise. Aru tate ami khan introduction te last Sunday koa nishina, ami khan Isor ke offering dia laga ase, Isor laga kam te donation dia laga ase, aru Isor laga bhag Isor ke dia 10% alag ase. Last Sunday ami khan 10% laga hoise, aru aji morning ami khan Isor ke ami khan nijor khushi para dia laga, ami khan Bible para ekta duita lesson pabole koshish kuribo. Ami khan dia, Isor ke dia hobi, dunia ke dia hobi, hoile manu ke modot kura hobi, morom kura hobi, alag alag dia laga kisim ase. Bible te ami khan alag alag kisim para, aru alag alag jati para, aru alag alag kam para Isor ke dia laga ami khan Bible te pai ase. Aji morning ami khan sob kobole naparibo, hoile bi introduction ekta nishina, ami khan time hisab te, aru ami khan buji hisab te, ami Isor laga kotha ekta ami khan ke kobole enika homoi bhal te khara kuri ase. First te ami khan Luke chapter 6 verse 38 te koina ase. Ami khan manu ke modot kura, nohole ami khan manu ke dia, nohole ami khan Isor ke dia, ami khan ketia mon sapha kura, ami khan ketia kam bhal kura, ami khan ketia morom kura Isor ke, nohole manu ke dibo, modot kuribo, Isor para ami khan para kiman dise, etu laga opor te borta hoi kena dibo, nohole borta hoi kena bi aru bi dabai dabai kena, borta hoi kena bi dabai dabai kena Isor para ami khan ke dibo. Luke chapter 6 verse 38 te koi kena ase. Hoile bi manu khan nijor laga khao mangso laga komjori para nijor laga morom toh ami khan bhabna nokuri kena, hoile Isor para bless kuri dia toh ami khan bishi din, bishi time yaad nokuri kena, Isor ke dibole laga toh ami khan thik nadi kena, ami khan rakhia karne, nijor ke dukh pa laga, nijor ke mora aha laga, hoile nijor ke agey te jabole napara laga, Bible te bi bishi koina ase. Example ekta ami khan sabo. Acts chapter 5, verse 10 te ami khan ketia sabo. Acts chapter 5, verse 10 te Anania aru Sapphira laga ekta kahani pai ase. Mota maiki ekta family. Anania aru Sapphira. Etu duita para tai duijun ghor te thaka, tai duijun laga hath te thaka, tai khan laga family te thaka, ekta property ekta bikai loise, Bible te koi ase de. Tai duijun laga ghor te thaka ekta property bikai loise, Nagamese Bible te mati bikaise eneka ase, hoile bi alag Bible te, tai duijun laga hath te ki ase etu bikaise, eneka alag Bible te pai jabo. Tai duijun laga family te ki ase etu bikaise, aru Isor laga osor te ahi kena, tai duijun rakhibole laga rakhi kena, Isor ke dibole laga adha he ani kena dise. Example, ami khan 10ta dibole thakile, panchta ani kena dise Isor ke. De, enika hua time te, bithor para hoise Isor laga disciple, bithor para hoise. First te mota ahi kena dise, mota para ahi kena dise. To mota ke ahi kena, mota ahi kena bithor ke dia time te, etu Isor ke dibole laga sob ase na ki? Eneka kotha te, hoi, koise kotha para na. Hoile bi bithor para jane, tai para misa koi ase. Etu time te bithor para etu mota ke koise, tai laga mota ke koise, Anania ke koise, apni etu property nibika time te bi apni laga he thakise. Aru etu bikai kena, etu ki bachi kena ase, etu bi apni laga he ase. Hoile bi aji apni Isor laga osor te apni misa koise, eneka koa tate, tate manu bishi thaka karne, etu mota tu Peter laga ding te giri kena mori jaise. Immediate spot te etu mota tu mori jaise. Dia tu dise, hoile bi nopunchi kena dise. Bhal kam tu kurise, hoile bi tai para ki ase, Isor ke dibole laga thik nadi kena manu laga osor te he bhal kam kurise. Etu karne Peter para koise, apni Ami khan laga osor te, manu laga osor te thik kam kurise, hoile bi Isor laga osor te misa ase. Eneka koa te, etu mota sorok pra tate hi di na mori jai. 3 ghonta piche te maiki bi bhal pra ready kurina sundur banai kena ahise. Church te moi laga mota toh Isor ke dibole laga dise, aro church te bhal pra worship kuri thakibo bhabna kurina, maiki bi 3 ghonta ready kura te 3 ghonta loi kena etu laga church te ahise. Etu time te bithor pra tai laga maiki bi dise, apni khan etu bikiri kura laga poisa toh etu hi ase, thik Isor ke ani kena dise, koa time te, hoi, koise toh maiki pra bi, maiki pra bi misa koi. Etu karne bithor pra koise, apni laga mota muri kena manu pra cemetery te hali kena aha khan, tai khan ting chepa laga daki bi etia tak hara nai. Koa time te, etu maiki bi sorok pra tate morise. Na, Acts chapter 5, verse ami khan 10 pra saile, 1 pra 10 tak saile, etu laga kahani pai ase. Isor ke iman dibi kurina Bible te likhi kena nai de. Revelation, ami khan Genesis pra Revelation tak puri toh, Isor ke iman dibi eneka Bible te likhi kena nai. Maybe ki ami khan Isor ke dibole ase, etu thik mon pra dibo lage. Ki ami khan Isor ke dibole ase, mon khushi pra dibo lage. Nohole Isor ke ki dibole ase, ki yad kurise, etu dibo lage. Yad kura piche aro apni laga mon pra namani olop komti kurile, tate pap ase. Etu laga Bible te ami khan ketia sabo, bishi bhoi ekta ase. Bika tu nijor laga khushi pra bikaise, nibika time bi nijor laga thakise, bikai kena bi nijor laga hi thakise. Hoilebi Isor ke dibo koina yad kuri kena, aro adha dia karne, tai etu bi sorok pra, manu laga osor te sorok pra, aro Isor ke misa koa karne, etu time te bi mori kena, etu laga kahani tate koi kena ase. Isor pra iman dibi koa nai, hoilebi nijor laga mon pra chalak kura karne, mori ja laga Bible te ase. Genesis chapter 4, verse 5 te ami khan ketia sabo. Bible te Isor pra manu bunai kena, Adam aro Eve bunai kena, tai jun laga first bacha, Cain aro Abel thakise. First Isor ke offering dia, tai jun hi ase Bible te. First family te jonom kura bacha, tai jun hi ase Bible te. Etu karne Adam aro Eve laga bacha, Cain aro Abel. Genesis chapter 4 te ketia puribo. Cain kheti kam kura manu, aro Abel toh sheep sa manu. Kokai toh kheti kura manu ase, aro bhai toh sheep sa manu ase. Ketia ami khan Bible te puri kena jabo, kokai pra bi kheti te ki olaise Isor ke ani kena dise, ami khan ketiaba sale Thanksgiving nishina hoi na. Etu nishina kheti te ki olaise saman, etu ani kena dise, aro bhai pra bi, bhai Abel pra bi, tai sheep sa pra bhal ekta Isor ke ani kena offering dise. Hey, poisa dise koina nai. Maybe kokai pra kheti te ki olaise Isor ke dise, aro bhai pra bi tai laga sheep pra sob pra bhal ekta ani kena dise. Isor pra tai duijon laga offering sai kena, bhai laga sheep toh loise, ei kokai laga toh offering toh loa nai. Bible te koi ase. Hey, kokai laga offering toh loa nai. Thik time te dise, thik kam kurise, dibole laga dise, hoile bi tai jun ki alag ase koile, mon pra khushi pra nadia thakise. Bhai pra tu khushi pra tai ki sheep ase, tai ki nathaka Isor ke ani kena dise, aro burnt offering dise. Hoile bi, kokai pra ani kena dia laga offering toh Isor pra accept kura nai, na Bible te likhi kena ase. Ami khan dia tu dise, tai alag alag te dise, nohole ami khan poisa hobe, khua lua hobe, janwar hobe, ami khan Isor ke dibole koshish kore, nohole ami khan dibole yad kore. Hoile bi dia time te apni laga mon pra kinika dia ase, dia time te apni laga niyom pra kinika dia ase, dia time te apni laga kam pra kinika dia ase, nohole dia time te apni manu laga osor te inam pabole dia ase na, na usa pra Isor ke apni laga life pra, apni laga family pra Isor laga kam kuribo koina pra dia ase, ami khan nijor nijor pra janibo. Cain aro Abel pra bi, tai duijon laga kam pra Isor ke thik dise, hoile bi mon namila karne, bhai laga offering loise, kokai laga offering loa nai. Ami khan tate example dangor pai ase. Yate aro ekta example ami khan pai ase. Ami khan olop thaka time pra hi Isor ke dibole, nohole bhal kam kuribole shuru kuribo lage. olop thaka time te, de. Ami khan bishi thaki kena, khai kena, bumchi kena hi Isor ke dibo na. Nijor laga kam first success howa piche, bachile Isor ke dibo na, de. Hoile bi ami khan olop thaka time para hi, Isor laga kam te hobi, bhal kam te hobi, ami khan dibole laga shuru kuribo lage. Yate ami khan example ekta pai ase. First King chapter 17, verse 1 to 16 porile, ami nopore, bishi lamba ase. First King chapter 17, verse 1 para 16 tak porile yate ekta Elisha laga, ami khan Elisha laga ekta kahani pai ase. Dunia te pani nikhiribo karne, Isor para curse dise to, dunia te pani nikhiribo. Isor para Elisha ke koise, jai kena king ke, raja ke jai kena kobi, etu dunia te manu sob pap kura karne, ami dunia te dibole laga blessing tu rukhai ase, aru etu pani nikhiribole koina, 3 saal ase de. 3 saal pani nikhira bishi dangor ase de. 3 saal pani nikhiribo karne raja ke jai kena kobi, koa time te Elisha para koi kena jai kena koise, aru raja bishi gussa uthise etu karne, Elisha kun para raja ke kena koise, etu manu ke morabo. Enika tai kobo na karne, Isor para tai ke ekta nodi te, ekta nodi te, jungle te jai kena nodi te rukhabole, enika ekta history koina ase. Nodi te jai kena rukhabo, aru chiria para tai ke mangso ani dibo, biscuit ani dibo, aru kuntu nodi te pani ase, etu khai kena tai jinda thakibo. 3 years tak etu khai kena thakibole laga ami khan etu history te pai ase. 3 saal bumchi kena, 3 saal dunia te pani naha karne, Elisha kuntu nodi te ase, etu laga nodi bi sukhi jaise. Pani khabole napai. Etu karne Prabhu para aru bi, Baba para, God para, apni ulai jabi, aru ulai jai kena alag jaga ekta te jabi, koa time te alag jaga ekta te jaise. Etu time te mota nathaka family ekta ghor te tai jaise. Etu na, mota nathaka family ekta ghor te jaise. Tai laga bacha ekta ase, aru buri ama ekta ase. Mota nathake, hoile bi buri ekta ase. Bacha tai jun bi olop atha ase, jol olop ase, aru dia olop bi ase. Ekbar khai kena moribole karne he bachi kena ase de, kahani para koi ase de. Elisha laga ki, tai laga ghor te jaise, moi ki pani olop dibi na, koa time te pani tu dise. Aru pani ani kena dia time te moi ki khabole bhat bi olop dibi na, koa time te khabole laga tu nai o. Ami laga bacha moi duijon bi olop jol ase aru olop tel ase. Ekbar khai kena moribo karne khuri bisari ase. Khuri bisari ase. Etu time te Elisha para koise, moi ki ani kena dibi, aru moi kena ani kena dise koile, apni laga family ketia bi dukh napabo. Isor para kiman saal apni khan jinda thakibo, iman tak apni khan laga family te blessing rakhi dibo. Eneka koa te, etu buri maiki para kotha mani kena, ekbar khabole laga jol aru tel tu milai kena, tai duijon, tai ke bonai kena dise. Bacha bi kha nai, buri bi kha nai. Hoile bi Elisha ke ahi kena khabole dise. Etu time te Isor laga naam te apni laga family te blessing kuribi na prarthana kura te, tai laga jol laga box khuli kena saise, bortha thakise. Tai laga tel gunti thaka bottle bi saise, bortha thakise. Nomora tak Isor laga blessing te etu laga family age te ja kena pai ase. Yate kobole mon ja toh, olop thaka time te dibole laga shuru kuri. Ami khan nijor laga life te bishi dukh ase. Nijor laga family te bishi dukh ase. Nijor laga kam te bishi dukh ase. Sob manu dunia te thaka toh dukh ase. Hoile bi ami khan Isor ke dibole laga aru bhal kam kuribole laga parile bi yat nokura nishina thakibo. Parile bi naparibo nishina ami khan mon chutu kura thakibo. Etu kuri ami khan ekta hoile toh, apni laga family ekta hoile toh, apni bi aru moi bi ki bhabna kuribo? Notun manu ekta ahai kena, ekbar khai kena moribole laga thaka, ami ki khilai bi na, koina notun manu ekta ahi kena mangile, apni bi ki kobo? Kali dibo na, khabole thaka toh di dibo na? Ami khan nijor para bhabna kuri ase de. Etu buri manu para toh ekbar toh koise, ami khan bi ekbar khai kena he moribole laga bachi kena ase o. Tate ami ki dibi, aru apni Isor para he apni laga family te blessing dibo. Etu nishina ami khan bi Elisha laga family aru etu buri laga family te ami khan pai ase. Olop thaka time te Isor ke dibole shuru kurile ami khan ketia bi dukh di nathakibo. Ami khan ketia bi sukha di nathakibo na Bible te koina ase. Yate koina ase. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Apni dia karne he apni ke bishi rakhi kuri dibo. Apni kiba ekta manu ke dia toh, apni ekta kheti te bijon pela nishina ase. Apni manu ke kiba ekta dia toh, apni kheti te nohoile mati bhal te bijon pela nishina ase. Eneka kurina ase. Kile koile ami khan manu ke ekta dile, Isor pra duita tinta ami khan ke bless kuri toh. Ami khan makhan te bi, kheti te bi, ekta mokhai bijon pela ase koile, ekta ghas te mokhai kiman bishi olai na. Tai laga kheti toh kurile, ami khan bishi, ekta mati bhitor te toh ekta bijon hi ase, hoile mokhai laga ghas te kiman mokhai olai ase. Etu nishina, apni pra dia toh apni ke return pabo karne ase. Apni manu ke dia toh apni nijor ke hi respect kura laga ase. Apni manu ke dia toh nijor ke hi morom kura laga kam dikhai ase. Etu karne ekta pela toh duita tinta ahibo karne kam bhal hi ase, Bible te. Etu karne manu ke dia toh apni pra bijon, mati bhal te bijon pela nishina ase, aru etu laga fruits toh apni laga family te, apni laga life te, nurukhi kena khabo nimite, nurukhi kena blessing pabo nimite, etu bijon pela nishina ase, eneka Bible te koina ase. Kile koile, apni komti bijon pelale, komti dan pabo, bishi dan pelale, bishi dan pabo, koina Second Corinthians chapter 9, verse 6, 7 kurile ami dan pabo. Hoile bi na, verse 7 te, Second Corinthians chapter 9 verse 7 te koise, apni manu ke bi, Isor ke bi dibole time te, jobor josti nohoi. Nohoile dibo na nai na, eneka laga bhabna pra nohoi. Hoile bi, Isor pra, bahut pra khushi pra dibo, Isor pra tai ke he blessing dibo. Verse 7 te na. Apni pra dibo na nai na, nohoile dile ami ke wapas pabo na nai na, nohoile ami laga mon khushi pra nohoi kena, mon pra toh namane, hoile bi kam bhal kuribole laga, suku, manu laga osor te suku, ei bhal kuribole mon thaka pra, dia karne thakile, tate toh ami khan pap ase. Dise, nijor he loss ase. Hoile bi, dibo na nai na, eneka jobor jost nohoi. Hoile bi, kun manu mon khushi pra dibo, tai he Isor pra bless dibo, eneka verse ami khan 7 te pai ase. Etu karne, ami khan bishi thakibole mon thakile, hat khula laga opor te bi ami khan dangor blessing ase. Nadia manu rukhi kena, dhuri kena rakhile ami khan olop hobo nishina bhabna kore. Dunia la mangso te olop din tu khushi pabo, olop saal tu khushi pabo. Kile koile nijor pra kama laga nijor pra hi dhuri kena ase toh. Nijor pra kama laga nijor pra hi ami khan jama hoina ase toh. Etu karne dunia laga mangso karne toh nijor pra jama kura toh manu ke nadile bi olop din khushi pabo de. Hoile Bible te kowa toh nijor karne bhabna hi korise koile etu toh pap ase de, etu galti ase. Hoile bi kun manu dia ase, dibole laga jaga te thik dia ase, kuribole laga jaga te thik kuri ase, Isor laga naam te kun pra kam bhal kuri ase, tai khan toh dia toh loss nai, hoile bi tai khan aru bi dhoni hoi jabo. Tai khan toh dhoni hoi jabo. Etu karne ami khan Matthew laga kitab te, apni etu dunia te ki dhuri ase, apni laga heaven te bi etu hi dhuribo. Etu dunia te apni ki hat khuli ase, heaven te bi etu laga blessing hat khulibo. Etu karne ami khan ketia Matthew laga kitab te sabo, eneka likhi kena ahi ase. Etu karne ami khan dunia te ki kam bhal kuri ase, sorgor nimite kuri ase. Ami khan dunia te ki kanjus kuri ase, etu Isor laga osor te kanjus kuri ase. Etu karne ami khan Bible te kowa nishina, apni dunia te dhon sampatti jama kurise koile, tate kira pra khabo, kira mane pok de, tate kira pra khabo, tate mamor olabo, aru tate chor pra loi kena loi jabo. Hoile bi apni dunia laga nohoi na sorgo te jama kurise koile, tate kira pra bi nakhabo, tate chor pra bi loi najabo, aru tate mamor bi nolabo, ena ami khan Matthew laga kitab te pai ase. Etu karne sorgo te apni laga dhon sampatti jama kuribi, hoile bi dunia te apni laga dhon sampatti jama nokuribi. Kile koile apni yate ki kuribo, tate bi etu kuribo. Apni yate ki bon kuribo, tate bi etu bon kuribo. Apni laga mon kot te ase, apni laga dhon sampatti bi tate ase. Na, hosa ase. Ami khan laga monjor kot te ase, tate he ami khan kam kore. Ami khan laga mon kot te ase, tate he ami khan khushi pai. Ami khan laga mon kot te ase, tate he ami khan biswas rakhe. Etu karne Bible te hosa kotha koina ase. Apni laga mon kot te ase, tate apni laga dhon sampatti ase. Dhon sampatti tu khali poisa ekhla nohoi, khali khua lua ekhla nohoi. Hoile bi ami khan laga atma laga thikana bi tate thake. Mon kot te ase, apni laga atma tate ase. Mon kot te ase, apni laga biswas tate ase. Mon kote ase, bhal kam tate ase. Mon kote ase, morom tate ase. Etu karne ami khan laga mon kote ase, ami khan laga jiban laga kam sob tate ase. 2 Corinthians chapter 9 verse 8 te koi kena ase, apni aru moi para dia karne atma laga vision toh bishi hobole di. Apni aru moi para dia karne atma laga vision toh bishi hobole di. Eneka Bible te ekta point kotha tate likhi na ase. Aru ketia ami khan Ecclesiastes chapter 11 verse 2 te sabo, yate koi na ase, apni para kiman dile bi dukh ase, eneka bhabna nokoribi de, koi na. Apni para kiman dile bi, ami tu etu dia para dukh hoise to, ami tu etu dia para komjori hoise to, aru ami tu etu dia para moi ki dukh pai ase, moi ki nokomja hoise, eneka nokoribi, koi na ase. Na, dia tu dise, aru dia laga meaning tu na, ami khan thaka para dia nohoi de, morom para dia ase. Na, dia manu, apni bi kunuba ke bishi modot kuri thakibo. Ami bi alag alag line te bishi manu ke modot kuri na thakibo. Manu ke dia, manu ke modot kura tu thaka para kura nohoi. Hoile morom para he kura ase de. Apni bishi thakile bi morom nathakile nadibo to. Hoi na nohoi? Kanjus laga nohoi, nohole ami khan bishi thaka company para dia laga kotha ase de. Hoile bi apni ke bishi thakile bi, ami ke bishi rakhi kena thakile bi, morom nathakile manu ke dibole napare. Etu toh, etu karne ami khan bhal kam kura, aru manu ke modot kura, Isor ke ani kena dia tu na, thaka para, ami khan bishi thaka para ani kena dia nohoi. Hoile bi morom thaka para he ami khan kam bhal bi kuribole pare, Isor ke ani kena dibole pare. Etu karne ami khan napahoribole ekta toh, ami dia, ami thaka para dia nohoi. Hoile bi ami ke morom thaka para dibole pare ase. Eneka nijor laga mon ke ami khan rakhibi, etu bishi blessing ase. Etu karne yate Ecclesiastes chapter 11 verse 2 te koi na ase, apni para dia kam bhal kura, aru apni para ani kena dia toh, etu para apni alchi nohobi, dukh napabi, eneka Bible te koi kena ase. 1 Samuel chapter 25, verse 23 para 32 tak ketia puribo, yate eneka point koi na ase, apni dia te baki thaka manu nohobi, koi ase. Apni dia te baki thaka manu nohobi, koi na ase. Dibole laga na, dibo lageo koile bi ketia bi nadi. Modot kuribo lageo koile bi ketia bi modot nokoribi. Baki rakhise tu Isor laga ase na, baki rakha. Apni dibole laga te aru dia te, modot kura te, ketia bi apni tu baki laga life ekta nohobi, baki laga ekta family nohobi, baki laga ekta jiban ekta apni bhugi na nathakibi koina ami khan 1 Samuel 25 te pai ase. Etu karne ami khan laga life te dibole laga, ami khan laga sob tu dibi koa bi nohoi to. Hoile hodai dibi eneka bi nohoi. Nijor para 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 laga kam bi ase. Ami khan bishi dibole mon napare bi, khali ami khan khua lua bi hobo, poisa bi hobo, kapra bi hobo, morom bi hobo, kam kura bi hobo, time kura bi hobo, dia laga bishi alag alag ase. Ami khan para bi ki dibole pare, time para dibole para, kam para kuribole para, hoile ami khan khua lua, kapra para modot kuribole para, alag alag para ami khan modot kuribole para laga ase. Etu karne apni ki paribole, ki dibole paribo, etu di dibi. Kile koile apni tu dia laga majote baki manu ekta nohobi. Apni laga life tu dia laga majote baki laga life ekta nohobi. Ami khan yate pai ase. Last te ami khan ketia sabo. Ami khan last Sunday te koa nishina, Proverbs chapter 11 verse 24 te, ekta manu para kanjus hoina di thake, tai tu dhoni manu hoi jai. Hoile bi ekta dhoni manu para tu dibole laga jaga te nade, hoile bi tai dukhiya hoi jai. Ekta manu para tu kanjus hoi kena di thake, hoile bi tai tu dhoni manu hoi jai. Hoile bi ekta dhoni manu tu dibole laga jaga te bi tai rukhai di, hoile bi tai dukhiya hi hoi jai. Eneka Isor laga kotha te koi kena ase. Yate Isor ke dibole laga jaga te ami khan rukhai kena thakile Isor khushi napai. Ami laga suku para dikhi kena aha. Example ekta, ami laga suku para dikhi kena na. Manu bishi pai de. Isor para tai laga family bishi bless kuri de. Hoile bi 10% hobi, offering hobi, donation hobi, manu mangi bole jai kena, khali di kena pathai di. Isor jana manu family de. Tai khan toh church aja manu ase toh hoile bi Isor para bishi bless kuri dia laga family ekta ase. Bishi dhoni manu. Manu para tai khan ki kiba kibi collection laga jaile bi, church laga jaile bi, khali di kena pathabo. Hoile ki ki laga collection kurina jaile bi, donation kurina jaile bi, khali di kena biya kotha dia tu de, hoile biya kotha hoina di. Aro manu para komjor nishina, manu para bhabna nishina nade. Bishi komjor de. Etu karne, etu laga family tu sai thakishe, etu laga family tu na, last te bara pori thakibole laga family hoishe. Na, jaka bi nokobo, ki tribe bi nokobo, aro kinika manu ase bi nokobo. Hoile bi na, enika laga life bi bonai nide. Isor ke dibole laga nadia, manu ke modot kuribole pari kena nokura na. Ami khan nijor ke, nijor karne he, nijor la family, nijor la jiban karne he, bhabna kurina, jama kurina rakhile, Isor laga ke dibole laga bi nijor ke he jama kurina, nijor khabole napaile bi, ghor manu khan bimar hole toh, tate khilabole olai de. Hey, Isor ke dibole laga jama hoina thaka toh na, najana laga rasta te bilabole olai de. Isor ke khabole napai, aru Isor ke dibole laga time pola nai. Kile bole, Isor ke dibole laga toh nijor jama hoina rakhise toh, etu para tai laga bhag toh tai ke dibole laga nadi kena jama hoina rakhile, nijor ke khabole napai. Apni khabole napaile bi, moi khabole napaile bi, ghor manu ekta bimar ase, modot dibi na, apni tate dibole olabo. Nijor laga family ekta dukh aise, tate bilabole olabo. Kha laga nohoi toh dukh laga te bilabo na, bishi kosto ase. Na, etu karne, 10 toka laga, Isor ke dibole laga bhag te, apni dawai pani te 100 jale toh kiman bishi dukh ase na, kiman loss ase na. Example ekta de. Ami khan Isor ke 500 dibole laga jaga te, ami khan laga operation te lakh jaile toh kiman loss ase na. Apni operation thaka, apni bimar thaka, bhal hobole toh Isor ke dia laga 500 para, Isor laga bless para etu operation bi nokore bole na mata bishi hola toh. Hoile apni ki bimar ahi thaka toh, loi jai kena alag manu ke etu bimar toh hola bole thaka hola toh. Hoile bi ami khan Isor ke dibole laga thik nadi kena thakile, manu ke ahi bole laga dukh bi nijor ke log pa nishina hobo. Hey, manu laga dukh bi nijor para hi bukha nishina dukh ekta hoi jabo. Etu karne, ami khan nijor ki thaka sob pa di kena dibi pala nohoi, hoile bi ami khan Isor laga ghor karne, aro Isor laga kam karne, aro Isor ke dibole laga toh ami khan dibo lage. Last Sunday ami khan Malaki chapter 3 te sa nishina, Isor ke ani kena di sabi na, enika hoile apni laga life te, apni laga family te khua lua para dukh napabo, aro Isor para tai laga heaven toh dorja khuli kena ami khan laga life te tai para bless kuri dibo. Moi ki test kuri sabi, koina ase Isor para. Dunia manu kotha namana karne, dunia manu kola dan hua karne, dunia manu mon dan hua karne Isor para manu khan ke challenge kurise toh. Moi ki ani kena di sabi na, moi heaven laga dorja khuli kena apni ke bless kuribo na nai, moi ki ani kena di sabi. Israel manu khan bishi mon dan thaka karne Isor para iman dangor kotha koa ami khan pai ase. Aru etu hi nohoi, Isor para ami khan ke moi laga ghor te ani kena dishe koile, apni khan nijor laga family te dukh hoina blessing te thakibo koa laga ami khan pai ase. Last te ami khan Leviticus chapter 9 verse 2 te koina ase, Isor ke ki ani kena offering dibo, etu thaki nathaki kena dibo lage koina ase. Isor laga osor te hobi, manu laga osor te hobi, kam bhal kura, nohole donation kura, offering kura, 10% kura, nohole ki dibole laga ase, etu ani kena dia time te, Isor ke dibole laga bhag toh thaki nathaka ani kena dibi. Mon te bi hobo pare, mon te ami khan biya bhabna narakhi kena bi hobo pare. Aro ami khan manu ke dibole laga bi, janwar hobi, khua lua hobi, manu para poson pabole laga ami khan dibo lage. Leviticus chapter 9 verse 2 te koa toh, Isor laga osor te ki ania ase, apni thaki nathaki na anibi de, koina ase. Matthew te ami khan ketia sabo, tate la example te Matthew te ami khan ketia sabo. Matthew te toh apni Isor laga ghor te offering anibole time te, apni ghor para olaise, church apni ghor para olaise. Ghor para ola time te, rasta te, nohole apni laga ghor bahar te, ami toh nijor laga ghor manu khan ke maaf dibole ase o, nohole kunuba ke maaf mangibole ase o, bhabna kuri kena yaad kurise koile, Apni church ke dibole laga offering toh ekbar jari na thakibi, na dikhi na thakibi. Tai ke first maaf dibole hole maaf dibi. Hoile kunuba ke maaf mangibole hole maaf mangibi. Etu piche te hi Isor laga ghor te ahina offering tu dibi. Na, Bible te koa ase de, moi laga kotha nohoi. Bible te eneka koi na ase. Apni Isor ke dibole tu yaad kurise, kaam bhal kuribole yaad kurise. Hoile bi kunuba ke ding lagi kena ase, kunuba ke mon choko hoi kena ase. Etu maaf na di kena tu Isor ke offering dia bi, Isor para accept na hole to. Kain aro Abel nishina. Abel para tu bishi bhal para dise, Kain para bi bishi bhal para dise, hoile bi bokhai laga loa nai, bhai para dise. Mon sapha para dia, aro mon dan para dia offering alak ase. Etu karne maaf mangibole, maaf dibole laga manu ke first maaf di kena, maaf mangi kena Isor laga osor te, ami khan thaki na thaka jiban ekta, thaki na thaka reject noha laga offering ekta, ami khan Isor ke bi manu laga osor te kurile, etu he blessing dangor ase. Malaki te ekta koise, ekta example dise, apni dangor manu laga ghor te ekta janwar loi kena jaile, ding lingra ekta janwar loi kena jabole paribo naki? Apni pura dangor manu ekta laga ghor te kiba ekta janwar dibole mon thakile, suku anda ekta janwar loi kena jabole paribo naki?